Hola a todos, mi nombre es Ralph677 y hoy estamos en otro gameplay para el canal. Hoy estamos con Mega Man X3. Ya memoricé un poco lo que se viene, así que comencemos. Bien, aquí ya comenzamos. Si se habrán dado cuenta, desde Mega Man X1 con los enemigos aparecían unas calaveras. En Mega Man X2 aparecía como un emblema como tipo de color morado, con una como tipo, no sé si era como una E o D. Y aquí ya aparece una D. El enemigo final, o sea, el jefe final, que es el que les pone una D a estos Mavericks Hunters nuevos, no sé quién sea, porque como ya habrán sabido, yo nunca toqué Mega Man X1, el 2, el 3 ni hasta el 6. Y pues esto ya para mí es nuevo. Aquí ese sujeto tenemos que batallar contra él, pero creo que me va a inmovilizar. No me moví, no me deja hacer nada. Eso es parte del juego, parte de la historia. Se llama Mac, el que me inmovilizó. Algo que es como un spoiler lo que les voy a decir es que aquí ya no se, ya como en cuanto ya hayan matado a todos los Mavericks y conseguido todos los tanques para subirse la vida y los corazones para que tenga ya el HP, la barra de HP Mega Man un poquito más alto y que no lo maten tan rápido. Ya no vamos a tener, ya no vamos a poder desbloquear ni el Shoryuken ni el Hadouken, sino que vamos a obtener la espada, el sable de Zero. Por supuesto, viene con el que del que estamos hablando. Ya podemos moverlo. Solamente por un breve tiempo, ya aquí solamente se puede usar un poquito. Pero en el siguiente juego ya lo vamos a poder usar. Vamos a poder hacer el modo historia de este Zero. Me va a dar de todos modos. No lo hice igual como la otra persona. Ay, es que me llegó un mensaje, a ver. No, ya. Es que no me dejaba ver la pantalla como lo estaba grabando bien. Aquí es fácil de derrotarlo, solamente es una vez saltando y dándole exactamente. Ay, no me salió como el que le había visto. Iba a ser algo profesional, pero no me salió. No me mataron de todos modos.
Recuerden que no le he entrenado a este juego, es primera vez que lo toco y eso. Aquí salvamos a X. Bien, sigamos. Pasó la puerta muy raro. Nunca había hecho eso, que pasara agarrándose de la puerta así. Eso fue muy raro. Aquí vamos a ir contra un jefe un poco complicado. Es algo grandotote. Ahí se está moviendo él solo, ¿eh? Yo no lo estoy moviendo. Tenemos que movernos de un lado a otro. Ahí sí me pegó. Ahí me volvió a pegar. Bien, ya lo derrotamos. No fue tan difícil, solamente me pegó una vez. No, creo que fueron 2 veces, pero no me hizo tanto daño. Ahí espero que esto no cuente como logro de que no te pegue y tú lo derrotes como en el otro. Pero ya terminé de hacer los logros de Mega Man X2. Recuerden que este juego es del Mega Man Legacy Collection y es de logros, tanto como en la Switch, como en la Xbox One y en la PlayStation 4. Por eso digo que estoy haciendo logros. Y ahí ya nos vamos. Guardamos. Y bien, estos son los nuevos Mavericks. Y con el primero que nos vamos a ir es este, que es de tipo hielo. Aquí nos vamos a encontrar una parte de la armadura y un subtanque. Y el nuevo Maverick se llama Blizzard Buffalo. O sea, es un búfalo de hielo, en español, para que le entiendan. Uy, me resbalé. Primera muerte con este Maverick. Me resbalé. Está un poquito dificilón, ¿eh? Ay, casi me caigo. ¿Qué es esto? No creo que... Tenemos que ir por acá. Es que me estoy yendo... Uy, uy, no. Me va a matar, me va a matar. No te puedo creer que no pueda llegar. ¿Así de difícil este juego? No. Me va a matar. Me mataron. Y había uno para subirle la vida. No me digas que me vas a regresar hasta el principio otra vez. Hijo de tu madre. Está difícil, ¿eh? Está difícil. No te sueltes. No voy. No me pegues. Está muy difícil. Ah. Bien, ya subimos de nivel. De vida. Por supuesto. Aquí no hay ningún mini jefe.
Aquí pasamos de aquí. Ahí, eso no sé, creo que siento que es un espacio, sobrante, como que un desperdicio del mapa. Hubieran puesto un mini jefe, pero pues no, no hubo. Hoy no agarré para subirme mi vida. Es que no me quiero resbalar. No, rebotes. Vamos a subirnos la vida. Ahí está el subtanque, si lo ven, ahí arriba. Vamos a ver si me dejan subir. Por aquí tenemos la parte de la armadura. Pero les digo que... A ver si me dejan subir. No me dejó subir. Suéltame, suéltame, suéltame. No, no me deja subir. Me mata. Está muy difícil. Está muy difícil. Ah, sí, sí, sí. Y lo bueno que se puede cortar su reseña de... Ah, sí, soy... ese es el Maverick que vas a enfrentar. Está muy difícil, ¿eh? No, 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 no. Oh. Ya casi me mato. Otra vez. Qué tanta. Ya, que me suba el HP otra vez porque si no me va a matar. Ya la tenemos un poco dominada, ¿eh? Ya, ahí vamos rápido, porque si no me va a matar y... Necesitamos esa parte de la armadura porque nos va a servir para este Maverick nuevo. También el subtanque porque... Ajá. Vamos a ver si llegamos. Bien, si llegamos, si logramos alcanzar esto. Yo no sé cómo es, cuántas armaduras. Creo que se creó como 4 armaduras el Doctor Light. Y creo que esta es como la... Obviamente porque es Mega Man X3. Es esta la tercera armadura que nos van me va a dar el Doctor Light. Y son las piernas. Ahora se va a demostrar solo qué va a hacer. ¿Vieron? Ya va hacia arriba. O sea, tienen que... Miren, fíjense. Tienen que saltar y presionar el botón derecho, porque es que, bueno, el mío es A. En Xbox creo que también es A, y en PlayStation creo que es círculo hacia arriba y ya escalan.
O sea, hacen hacia arriba, pam, pam, pam y escalan así para llegar. Ahora vamos por el subtanque. Queda muy poca vida. No. ¿Qué tienes que resbalar? No te resbales. Pues no, no se puede porque me mata. No, así no se pueden las cosas. Pero no se preocupen porque todavía tengo las botas y miren, así se ve el pausa, el menú de pausa. ¿Cuántas vidas me quedan? Me maté, me quedan 2 vidas. Ahí vamos, ahí vamos, ahí vamos. Estamos en la parte final. ¿Es que no me vas a dejar? No me vas a dejar, ¿verdad? ¿Por qué te resbalas? Muy difícil, ¿eh? Yo creo que el tanque no lo van a ver como me lo agarro, porque no me dejan. ¿Saben qué? A la goma el tanque porque no se puede. Ya me mató. Voy a poner pausa. Es que me queda una vida para llegar y... Fastidio de juego, ¿eh? Ahorita vengo. Ok, ya regresé. Es que no sé cómo saltar ya. Ya no le logra dar. A ver. No me sale. No quiere salir. Ah, creo que ya estoy entendiendo, un poco.
Oh, qué castroso. Ya, mejor vamos a seguir con la historia. Ya no quiero ese maldito subtanque que no se puede. Ya estamos a llegar y eso, ¿eh? Pero es... ah, es que no me sale. Yo creo que me voy a morir. Sí, me voy a morir. No van a ver cómo lo mato, así que es que hay un truco. Ustedes tienen que ponerse atrás de ese sujeto. Bueno, tienen que hacerle así, pero del otro lado. Y luego ya tienen que darle así el dash. Y luego ya cuando lo tienen atrás, tienen que hacerle hacia atrás, pam. Hacia atrás, pam. No sé cuántas veces me salga eso. Y llevamos 3 vidas. Vamos a intentarlo. No me sale. Ya vieron el truco cómo se hace y cómo se mata. Y ya luego en el siguiente video ya sabrán, les mostraré de qué color es el traje y todo eso, porque es que así no se puede, la verdad, ¿eh? Ya está guardado la armadura que acabo de conseguir, que me maté hace rato. Y se guardó. Adiós, porque no sé cómo matarlo. Uy. Por lo que veo, Mega Man X3 ahora es un poquito más difícil que el 1 y el 2. O sea que no le voy a poder hacer así a... no hace falta que le haga el dash. No hace falta que haga esa cosa lo de que les decía hacia arriba. Hop, voltea y le disparan. Voltea y le disparan. No sé qué fue eso, pero no me dio. Muere, muere. ¿Vieron lo que hice? Iba a hacer ese salto que les dije que era con el de las botas, pero parece que nada más era saltar una vez así como que normal y le dabas. Y ya. Qué fácil es matar a este Maverick, la verdad. Y vamos a ver nuestro traje nuevo. Así todo acá estilo 3D. Nuestro traje es de color como verde oscuro, así verde alga con morado. Muy bien. Guardamos. Yo lo quería ser muy experto, pero pues miren. Pues ya está. Hasta aquí dejo este primer video de Mega Man X3. Mi nombre es Ralph677 y ya nos estaremos viendo en otro gameplay más para el canal. Bye.